Di dalam jajahan Jugra, tidak jauh dari kaki bukit Jugra, tinggal sebuah keluarga terdiri dari 4 beranak, Pak Uda Malim dan istrinya Mauda Tanjung bersama anak-anaknya, Kemboja dan Kidam. Pak Uda Malim berusia 45 tahun dan istri beliau berusia 40 tahun, manakala Kemboja berusia 9 tahun dan adiknya berusia 7 tahun. Pak Uda dan istrinya berasal dari daerah yang sama, dari Sumatera, Indonesia. Keduanya berhijrah ke tanah Melayu dari seberang apabila keseluruhan kaum keluarganya terbunuh di dalam perang saudara yang terjadi di sana. Pak Uda Malim mempunyai ilmu dunia dan akhirat yang agak sederhana. Beliau juga mempunyai kebolehan di dalam dunia persilatan dan perubatan tradisional Melayu. Dari segi ilmu keagamaan, beliau juga tidak ketinggalan hebatnya. Sekiranya Pak Imam tiada, beliau akan dipanggil untuk menggantikan tempat atau tugas imam tersebut. Boleh dikatakan dia adalah salah seorang penduduk kampung yang agak disegani juga di kampung kami. Pak Uda dan Mauda menyara hidup dengan menjual atap nipah, tudung saji, tikar mengkuang, bubu menangkap ikan, dan ubi kayu. Masa-masa tertentu, dia sekeluarga akan ke laut mencari rezeki dengan menangkap udang, ikan, dan ketam. Pada satu hari Pak Uda sekeluarga menaiki sampan ke laut untuk mengisa atau peralatan menangkap ikan udang dan ketam. Di tepi persisiran pantai, sewaktu Pak Uda dan keluarganya sampai air laut telah pun surut, Pak Uda memandang ke arah tebing pantai. Dia menggeleng kepala dan mengembuskan nafas tanda keluhan yang panjang. Jarak antara dia sekeluarga dan tebing pantai amatlah jauh. Beliau sadar bahwa masa dipilih tidak bersesuaian. Mau tak mau, dalam keadaan terpaksa dan tiada pilihan lain buatnya, Pak Uda teruskan saja niat hatinya untuk mengisah. Pendayung sampan digunakan sebagai pancang mengikat tali sampan. Pak Uda memacak pendayung sedalam mungkin. Beliau bimbang, seandainya pendayung tercabut, pasti sampan akan hanyut. Ikatan tali sampan juga diperkukuhkan. Apabila telah berpuas hati dengan tindakannya, Pak Uda meninggalkan kedua anaknya di dalam sampan. Pak Uda dan Mauda terus mengisah. Sungguh tidak disangkanya kali pertama percobaan beliau dan istrinya menghasilkan hasil yang amat lumayan. Mungkin tidak pernah di dalam hidupnya mengisah di laut mendapat hasil yang sedemikian rupa. Semakin dikisah, semakin banyak penghasilannya. Tanpa sadar, Pak Uda dan Mauda juga telah meninggalkan sampan. Semakin lama semakin jauh. Disebabkan terlalu gairah dan gembira, keduanya lupa pada kedua anaknya di dalam sampan. Sedangkan air laut telah semakin pasang. Apabila keduanya tersedar, sudah terlambat. Pak Uda dan Mauda tercari-cari akan sampan dan anaknya. Sepanjang tebing persisiran pantai, Pak Uda dan Mauda berlari sambil menjerit memanggil kedua anak-anaknya. Kini Pak Uda sadar yang anaknya telah hanyut bersama sampahnya. Beliau menjerit meraung sekuat hati, tanda kesal yang amat sangat. Akhirnya Pak Uda bersujud di atas pasir pantai, lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kedua anaknya dikembalikan. Beliau juga membaca segala doa yang dia ketahui dan membaca Yasin dalam sendu tangis. Tiba-tiba Mauda terpandangkan sebuah perahu nun jauh di tengah lautan, lalu memberitahu Pak Uda. Pak Uda melihat ke arah sampan tersebut dan amat yakin itu adalah sampahnya. Pak Uda terus berenang meninggalkan Mauda bersendirian di tepi pantai demi menyelamatkan anaknya. Di dalam beliau berenang yang semakin jauh ke tengah, terasa dirinya tidak akan mampu mendapatkan sampan dan anaknya. Beliau segera berpatah balik ke pantai. Sampai di pantai, Pak Uda sudah pun keletihan dan kehilangan banyak tenaga. Mauda berlari mendapatkan Pak Uda. Keduanya menangis sepuas-puasnya sambil berpelukan. Dalam waktu yang sama, iblis menyusup datang dan membisikkan ke telinga Pak Uda.
Uda, kau seorang yang berilmu tinggi dunia dan akhirat. Apalah gunanya ilmu kamu sekiranya kamu kehilangan nyawa kedua anak kesayangan kamu. Yang penting, nyawa anakmu. Mintalah bantuan si Lembang Setakat. Doa dan ilmu yang kau miliki tidak akan dapat menyelamatkan kedua anak-anakmu. Pasti anak kamu akan diselamatkan oleh si Lembang bersama sampan kamu itu. Pak Uda bagaikan tersedar dari mimpi. Tanpa membuang masa dan berpikir panjang, beliau terus bersila di atas pantai, lalu menyeru secara batin akan si Lembang tersebut meminta bantuan, mendapatkan semula sampan dan kedua anak-anaknya. Manakala Mauda terus menangis, menatap nasib yang menimpa, Mauda tidak langsung memperdulikan Pak Uda yang dari tadi berhubungan dengan makhluk gaib bernama si Lembang secara gaib atau batin. Hampir 10 menit, Pak Uda berhubungan dengan makhluk tersebut dan diakhiri dengan satu jeritan yang amat kuat dari Pak Uda. Terasa gegaran di seluruh pantai dipantul gema jeritan Pak Uda. Cepat, segerakan permintaan aku padamu. Tiba-tiba awan berarak mendung dan angin ribut bertiup kencang. Sejurus kemudian terdengar air lautan mula bergelombang. Keadaan tersebut berlarutan hampir 10 menit. Apabila keadaan tersebut berhenti, awan kembali cerah, ribut terhenti, dan air laut kembali tenang. Setenang air di telaga, jeritan Mauda memecah ketenangan. Pak Uda, ada sampan di sana. Pak Uda segera melihat ke tengah lautan. Benarlah kata Mauda, kelihatan sebuah sampan di tengah lautan. Bagaikan berenjin, sangkut meluncur laju menghala ke pantai. Semakin lama semakin menghampiri pantai. Haluannya tepat menuju ke arah Pak Uda. Beliau pun tersenyum karena dia pasti sampan itu adalah sampan kepunyaannya. Namun dia agak cemas apabila tidak kelihatan kedua anaknya. Kepantasan sampan bergerak bagaikan bot laju haluannya, terjungkit, membelah gelombang dan haluan. Perjalanannya lurus dan tidak bersimpang siur. Dalam waktu singkat, sampan Pak Uda telah pun berada di hadapan Pak Uda. Di dalam tersebut, kelihatan kedua anaknya berpelukan, terbaring di atas lantai sampan ketakutan. Pak Uda mengambil kedua anaknya dengan sendu tangis. Mauda menerpa kedua anaknya sambil menangis terseduh-seduh. Akhirnya dapatlah sesemuanya bertemu kembali. Namun tercatatlah sejarah hitam di dalam hidup Pak Uda sekeluarga. Sewaktu meminta bantuan dari si Lembang yang merupakan hantu air yang dikerah iblis, Pak Uda telah berjanji akan menunaikan permintaan si Lembang. Setiap penghujung tahun, Pak Uda diminta mengadakan upacara pawang laut. Dalam waktu singkat, sampan Pak Uda telah pun berada di hadapan Pak Uda. Di dalam upacara tersebut, beliau dikehendaki menyediakan 21 biji telur ayam kampung rebus, pulut kuning bersama ayam panggang, dan mengorbankan atau menyembelih seekor kambing hitam tanpa membaca sebarang ayat atau doa. Pak Uda tahu dirinya telah terperangkap dengan tipu daya iblis, syaitan, dan jin. Beliau juga sadar sekiranya beliau menunaikan janjinya, berarti dia telah bersekutu dengan iblis, syaitan, dan jin serta syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekiranya tidak ditunaikan, pasti si Lembang akan mengamuk dan menuntut janji. Puas Pak Uda mencari jalan penyelesaian berbulan-bulan lamanya. Beliau merahasiakan masalah tersebut dari pengetahuan sesiapapun. Untuk langkah pertama dan sebagai langkah berjaga-jaga, Pak Uda tidak berani lagi turun ke laut maupun ke tepi sungai. Malah dia melarang ahli keluarganya semua dari menghampiri laut atau sungai. Pak Uda juga telah bersiap sedia dari segi keilmuan untuk menentang si Lembang. Engkau di lautan, aku di daratan, pikir hati Pak Uda. Malah beliau amat yakin dapat menentang si Lembang. Masa berlalu amat pantas sehingga Pak Uda tidak sadar masa untuknya menunaikan janji telah tiba. Di satu malam,
lepas makan malam, bersama semua ahli keluarganya, Pak Uda menyandarkan dirinya ke dinding rumahnya sambil menghisap rokok daun nipahnya. Disedut dan dihembusnya penuh kenikmatan. Tiba-tiba Pak Uda merasakan ada sesuatu yang kurang menyenangkan perasaannya. Lalu segera beliau merenung dalam makrifatnya. Ketahuilah olehnya bahwa si Lembang telah pun datang dan berada di luar rumahnya. Si Lembang tidak berupaya untuk memasuki rumah Pak Uda disebabkan pagar gaib yang dibuat oleh beliau. Si Lembang menjerit sekuat hati karena marah yang meluap-luap. Bergema jeritanya memecah kesunyian malam. Pak Uda mengumpulkan semua ahli keluarganya duduk di tengah rumah. Pak Uda menggunakan ilmu sedia ada untuk memantapkan lagi pagar diri dan rumahnya. Hampir 1 jam si Lembang berusaha untuk menembus pagar gaib Pak Uda, namun gagal. Akhirnya ia kembali semula ke laut dengan membawa dendam kesumat yang meluap-luap. Pak Uda sekeluarga terselamat. Perkara tersebut berlaku saben tahun, sehingga berpuluh tahun lamanya. Akhirnya Pak Uda semakin lanjut usia, keupayaannya juga semakin menurun. Anak-anaknya telah pun besar dan telah berumah tangga. Suatu hari istrinya Mauda jatuh sakit dan meninggal dunia. Pak Uda amat tertekan dengan pemergian istri tersayang. Pak Uda tinggal bersama anak lelaki dan menantunya. Disebabkan menantunya seorang yang amat bermasalah kehidupan, Pak Uda menjadi haru biru dan amat tertekan. Pak Uda amat sedih dengan kehidupan yang dilaluinya. Rasa tertekan, marah, sedih, dan kekecewaan yang melampau. Iblis dapat melihat kelemahan ini, lalu menggunakan kesempatan ini sebaik mungkin. Iblis mula menyusup dan berjaya mempengaruhi pikiran Pak Uda. Pak Uda terpedaya dengan segala tipu muslihat iblis, lalu menurut bisikan iblis, "Kau pergilah ke Batu Hampar untuk menenangkan pikiran. Sudah terlalu lama kau tidak ke sana." Iblis juga membayangkan keindahan di Batu Hampar dan meniupkan angin nyaman dan tenang bagaikan berada di surga. Pak Uda benar-benar terpedaya. Tanpa membuang masa, Pak Uda bergegas mengayuh basikal ke Batu Hampar. Sewaktu di dalam perjalanan beliau hendak ke Batu Hampar, beberapa penduduk kampung ada yang melihat dan menegurnya. Namun Pak Uda bagaikan tidak melihat dan mendengar penduduk kampung yang menegur dan memandangnya. Penduduk kampung yang terlibat terasa heran dengan tingkah laku Pak Uda. Beliau mengayuh basikal dengan tergopoh-gapah dan tidak langsung menoleh ke kiri atau ke kanan. Bagaikan tergesa-gesa atau ada hal kecemasan. Sebenarnya waktu ini di dalam pendapat dari pandangan aku, Pak Uda telah pun dikuasai pikirannya 100% oleh pengaruh iblis di luar batas kesadarannya. Apabila Pak Uda sampai di Batu Hampar, dia telah pun memasuki perangkap si Lembang. Pak Uda dibuai dengan tipu daya iblis, dengan imbasan-imbasan dan gambaran-gambaran kesedihan dan kekecewaan hidupnya. Pak Uda hanyut jauh ke dalam perangkap iblis, sehingga melupai diri dan Tuhannya. Beliau mulai kufur pada segala nikmat diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau terus menyesali akan suratan nasib hidupnya. Dengan pantas kesempatan ini digunakan oleh iblis untuk membawa Pak Uda ke tebing sungai Batu Hampar, di mana si Lembang telah sedia menanti mangsanya. Sampai saja Pak Uda ke tebing sungai dengan pantas, si Lembang menyambar kaki Pak Uda dan ditariknya ke dalam sungai. Pak Uda baru tersedar yang dirinya telah ditawan si Lembang, si hantu air. Namun beliau sudah tidak mampu melepaskan diri dan akhirnya mati lemas. Berakhirlah kehidupan Pak Uda di tangan si Lembang yang telah sekian lamanya menaruh dendam kesumat ke atas dirinya. Wallahu a'lam.